Chiku Cha ta un proyekto dirigí spesialmente pa e hóbennan ku ta den eerste klas na Scholengemeenschap Bonaire. Mi kuminsá na bisa esei pasobra esei ta e hóbennan ku mi ke yega na dje tambe den dje den e proyekto Chiku Cha. Chiku Cha ta un proyekto di formashon di karakter, formashon di desaroyo personal pa e hóben. Anto dikon nos a bin ku Chiku Cha? Eigenlik Chiku Cha ta un proyekto ku nos mester kuminsá hasi fo'i den skol básiko. Situashonnan a pone ku nos no por a kumins'é na skol básiko, den futuro nos lo ke hasiel esei, pero ta konstatá kada bes ku tin hopi problema serka e hóbennan ora ku nan ta bai sali for e zesde klas for e grupo ocho pa drenta scholengemeenschap e promé aña. Hopi bia bo ta mira ku nan a keda sinta, nan ta kai afó ku tin pida pida kos dor ku nan no ta sufisiente prepará emoshonalmente pa e stap aki. Anto dor di esei nos a desaroyá e proyekto Chiku Cha aki. Anto p'esei mes tambe ku awor aki e ta dirigí spesial riba e hóbennan ku ta kaba den e eerste klas di scholengemeenschap. E seshonnan mes, si mi por puntra señora Yola, na unda nan ta tuma lugá, Kua ta e dia ku ta kuminsá, orario, kuantu bia pa siman? Nos ta bezig e dos simannan aki ku buska hóben. Nos ke rekrutá mas o ménos doshen hóben. Pues e proyekto ta duna espasio pa doshen hóben por partisipá na dje. Pues den e dos simannan aki nos ke haña mas tantu hóben posibel. Idea ta ku e promé siman den aprel nos ta kuminsá ku e programanan riba djaluna Of djarason, un bia pa siman so e ta. Anto e hoben mag kis sea djaluna of djarason anochi shetor pa nuebor e lo ta bai ta den sentro di barionan i na Jong Bonaire, pasobra esenan ta e lugarnan ku nos ta bai usa pa nos hasi e programa. Kiko ta loke e hoben por spera ora i kua ta e tipo di, ya, Didáktika e loke ta e doktrina ku ta bai pasa over pa e hóbennan? E Chiku Cha ta un proyekto di dies siman. Mi tin kuminsá na bisa esei. Anto nos tin tur sorto di, na hulandes nos ta yama werkvormen, método. Fo'i kuminsá hasi rollenspel, wak televishon, hopi debate, kombersashon ku otro, kombersashon den grupo, traha werkstuk. Nos tin un di e seshonnan spesialmente dirigí riba talento. Kiko ta bo talento? Anto ora bo Ban deskubrí bo talento, ban presentá tambe kiko bo talento ta. Dus ta diferente sistemanan ku nos ta bai usa. No ta bai bira ku bo ta bai sinta e dos siman, kada bia ku bo bini dies siman bai sinta tende lès serka jufrou òf meneer. No, bo ta bai tin dies siman kaminda ku kada un siman ta atrobe úniko, apart, ku un otro un dinámika den dje, anto ku dos trainer ku semper ta hóben, muchanan, studiantenan na mbo akinan, Zorg en Welzijn, nos a train dies hóben. Ku ta bai duna e training aki. I souiso ta bai tin un makete gran, un makutu grandi pa tur telefon selular wòrdu pagá i ka den promé ku e seshon kuminsá. Nos ta ban train e hóbennan ku no tin mester di e makutu, ku ta si e loke nan ta hasi ta importante, nan mester por pone nan tuma e distansia entre nan ku e selular ku a bira un kos ku a lo largo nan ta sinti nan manera sin rosea, pero tambe ta bira parti di e training pa nan Tuma un rato esei distancia di e celular sin tin mester makutu, pasobra nan ta haña ku ta importante i nan ta komprondé e responsabilidat di pone e celular un banda pa nan por hasi e kos ku nan tin ku hasi i dirigí.